Nastavljamo naše traganje za ključem koji otključava jednu od najvažnijih zagonetki drevnosti. Kako su zapravo naši preci stvarali reči? Oni nisu naravno sedeli u kancelarijama i izmišljali rečnike, već su osluškivali prirodu, opipavali materiju oko sebe i pretakali ono što vide i čuju u zvuke koje izgovaraju. Govorimo o fizici jezika i fonosemantici, pravcima koji se naslanjaju na jezičke uvide Platona i Jakuba Grima. Ti uvidi pomažu nam da danas objasnimo imena biblijskog Golijata, biblijskog i kasnijeg mita o Golemu, ali i jedno od najvažnijih mesta davne prošlosti, Goru Moriju, Har Moriju, mesto u Starom Jerusalimu, koji se pre toga zvao Jebus ili ti Jevus, a na kome je izgrađen Solomonov hram. Ova gora, ovo brdo, ima pređašnju istoriju gde je živao narod Jevuseja, čije ime ćemo takođe objasniti na kraju ove emisije. Važno je. Pre toga podsjetit ću vas na moje knjige Praistorija Srba i Istinita povest Srba. Informacije o naručivanju vidite na ekranu. Te dve od ukupno moje 4 knjige su sada u prodaji. Obogatite sebe novim saznanjima. Počinjemo naravno od Golema. Pa ako vam se ova emisija svidi ili smatrate da je važna, pošaljite je drugima, podelite je sa vašim prijateljima. Preko Golema proći ćemo kroz mnoge zanimljive reči, ali i nazive naših mesta poput Glamoč, Golija, Gornja i Donja Glama itd. Golem je čudesno mitološko biće iz jevrejske semitske tradicije, koje nosi ime razumljivo svakom govorniku našeg jezika. Golem znači veliki, naravno, ali sama fizika te reči otkriće nam ovde mnogo dublje i jasnije značenje. Šta danas iz Wikipedije možete saznati o Golemu? Pa Wikipedia otprilike kaže da je Adam, prvi čovek koga je Bog stvorio, zapravo stvoren kao golem u prvim satima njegove egzistencije. On je samo glinena gola masa. Iako živ, Adam tada zapravo nije dovršen jer nije ispunjen dušom i svešću. Kasnije, tokom srednjeg veka, pojam golem biva vezan sa magijskom jevrejskom tradicijom. Prema njoj i Adam i svi golemi su napravljeni od gline i oživljeni putem magije, odnosno božanske intervencije. Golem je biće zapravo bez duše, bez sposobnosti izražavanja u jevrejskoj tradiciji. Danas kada kažemo da je nešto golemo, mi mislimo na nešto veliko, ogromno i masivno. Golem će nam se tokom ovog istraživanja neprestano otkrivati pre svega kroz akronime. Šta je to? Pa to su početna slova iz saglasničkog korena GLM. Golem je glatka, livena masa. Golem je gola masa. Golem je i gluva masa. Reč golem se u Bibliji pojavljuje samo na jednom mestu. U Psalmu 139. 16. stih u hebrejskom originalu piše GLM, odnosno galmi. Naš prevod Daničić Karadžić ovaj stih prevodi kao, citiram, zametak moj videše oči tvoje. Trebalo bi da piše glamu moju videše oči tvoje, jer se ovde ne radi o zametku u smislu klasičnog embriona, već o goloj masi koja nema dušu, svest i oblek. Vidjet ćemo za nekoliko minuta šta je glama u starom srpskom jeziku, koji je još živ u delićima govora istoka i juga Srbije. Embrion pak kao značenje je izvedeno kasnije, a fizički oblik opisan tim korenom GLM zapravo opisuje primarnu supstancu, pre svega glinu, od koje je čovek stvoren da bi tek kasnije u nju Bog udahnuo život i isklesao formu. Vidimo da čak i reč glina pripada ovom korenu jer se radi o glatkoj masi koja se širi i oblikuje glačanjem. Oslonjen na ovaj biblijski stih, jevrejski folklor u srednjem veku razvija dalje priču o praškom golemu. Rabin ga naime pravi bukvalno od gline, odnosno mokrog, lepljivog blata, mase, sa obale reke Vltave. Kada oživi, golem je ogroman, ali nema moć govora. Usta su mu metaforički zatvorena, u glas M kao mutav. Biblijski opis glinene mase Adama i kasniji mitski opis glinenog bića u potpunosti prate karakteristike tog glasa M. To je unutrašnja težina i muklost kao i mekoća glinenog materijala. Reč golem počiva dakle na 3 suglasnička stuba G, L i M. Evo kako to fizički funkcioniše u našim ustima. Prvi je glas G. On nastaje duboko u grlu kao tvrda pregrada. U fonosemantici G je zvuk granice, pre svega.
G je možda i najvažniji glas u našem jeziku, jer od njega kreće izgradnja, građenje ključnog pojma, a to je pojam ličnosti. Ovo je važno, pojedinačnog čoveka. Naravno, tu je i prastara reč grad, čije odjeke nalazimo u prastarim jezicima i imenima, na primjer, poput Kartagine, od reči grad. Ali pre svega naglasit ću glas G kao osnovnu reč našeg prajezika, iz koje proističu osnovne zamenice koje označavaju ličnost. Reči poput ja, ego, ga. Reč ja u srpskom nastaje umekšavanjem glasa G, jotovanjem. U engleskom je to I kroz isti proces, a u francuskom Ž, što takođe znači ja od početnog G glasa samo preko procesa palatalizacije. Reč ego u starosrpskom označava treće lice jednine, dakle bilo koju ličnost, dok u starogrčkom i latinskom ta ista reč znači ja, sve od početnog G. Tu je i oblik zamenice ga, pa tako kažemo vidim ga i vidim je, gde je ovo je opet nastalo od ge, umekšavanjem kao i reč ja. Na tu gu, gi, ge, ga osnovu kasnije je dodat i glas negacije n, pa kažemo njega, a tu je i reč nego. Vratimo se mi sad ipak na naš glavni koren glm, jer odmah posle g dolazi glas l. On je potpuna suprotnost glasu g, jer se radi o tečnom suglasniku. Suglasniku koji označava livanje, izlivanja. Zašto? Pa jer jezik dotiče nepce, a vazduh glatko struji sa strane. L je prema Platonu glas nečega što je glatko ili savršeno izliveno. Na kraju korena sve se zaključava glasom m. Pri izgovoru m usne se potpuno zatvaraju stvarajući muk, odnosno glas mase, gustine i unutrašnje mase. Kada naši preci spoje ova tri zvuka, oni zapravo izgovaraju fizički opis onoga što vide. Pred njima je gola, livena masa, koja se širi da bi postala golema. Tako dobijamo reč golem. Ovaj jezički zakon je utisnut u geomorfologiju našeg podneblja, u imenima mesta koje izgovaramo kroz jedan starinski topografski termin reč glama. Onu reč koja bi trebalo da bude zapravo korišćena u prevodu Biblije na srpski jezik, za onu priču o Adamu, pa bi tako zvučala praktično identično hebrejskom tekstu. U narodnom govoru glama označava golu stenu, ogoljeno brdo, kamenu liticu ili neko kameno uzvišenje koje masivno štrči iz tla. Označava dakle golemu, golu masu. Ova reč je direktno sačuvana u mnogim nazivima brda i naselja. Na primjer, u srpskim krajevima imamo sela Gornja Glama, Donja Glama kod Bele Palanke, kao i na primjer Brdo Glama kod Gnjilana. U srpskom srednjem veku reč glama je imala još jedno značenje. Reč glama je tada označavala dodatno još i samu rudarsku jamu, odnosno neku stenu ili rudokop iz koje se vadila dragocena ruda, pa su tako poznati termini glamsko srebro, odnosno zlato, odnosno mešavina zlata i srebra koja se vadila u Novom Brdu. Tako je glama, dakle u svesti našeg čoveka, oduvek bila sinonim za nekakvu masivnu, tešku kamenu grudu koja krije veliku vrednost. I tu dolazimo do grada Glamoča i Glamočkog polja, koje je okruženo tim golim i golemim planinskim masama, od kojih se jedna i zove Velika Golija. Međutim, ovde moramo naglasiti da ime za planinu Golija zapravo i ne nastaje nužno od njene gole prirode, bez drveća, već od korena koji će nas ubrzo voditi do Golijata, do onog ko je takođe golem. Glamoč je pak ime izvedeno od reči glama, koja znači stenoviti krš i gola masa i tekstualno i vizualno odgovara realnosti na terenu. Reči glamoč i glama su rođena braća reči golemo i najbliži rođaci reči golija i golijat. Veza između glatkog i golemog, to je sad priča o Goliji, krije se u samom mehanizmu koji stvara ove oblike, to je glačanje ili glađenje. U prirodi kameni blokovi ne nastaju ti ogromni tako što izrastu, već tako što se sirovi elementi dugotrajnim trenjem, pritiskom i glačanjem zapravo oslobađaju tih neravnina. Glačanje je proces širenja površine. Kada se materija izglača, ona gubi oštre ivice, širi se i zauzima veću površinu. A to je možda najjasnije ako u svojoj svesti oživimo sliku, na primjer, mešanja testa, odnosno njegovog razlačenja. Možemo takođe zamisliti
i glačanje ogromne kugle snega. Zato reč golem u srpskom jeziku nije nekakav apstraktni pojam za veličinu, već jedna precizna slika nastanka materije i materijalnih oblika. To je gola, glatka i teška masa koja je kroz pritisak i izravnavanje postala tako superiorna u prostoru, da ova univerzalna jezička šifra zapravo prelazi i granice našeg podneblja, pokazuje jedan fascinantan i dubok primer sa severa Evrope. Biće vam zanimljiv. Na ledenom Islandu, u drevnim zapisima nordijskih pesnika i zbirkama mitova, sačuvana je jedna neobična reč, glamr. Glamr, između ostalog, označava mesec. Možda i najveći glatki kamen, glatku golu masu koju čovek poznaje. On je savršeno zaobljeno, potpuno ogoljeno nebesko telo. Iz naše perspektive, to je jedna čista, glatka, loptasta masa. Međutim, nordijska veza ovde ne prestaje. Iz ove severne reči za mesec i njegovu karakterističnu, naravno, svetlost koja u mraku stvara i nekakve iluzije u prostoru, stvorena je jedna zanimljiva reč, a to je glamur. Vekovima, dakle kasnije, preko škotske i engleske, nastaće današnja globalna reč glamur, od reči glamour, i srpska glama, glamoč i staronordijski glamr i biblijski golem dele dakle isti jezički DNK, istu fiziku jezika sa današnjom rečju glamur. A prvi golem, da se vratimo na početak, bio je naš praotac Adam. Evo za kraj priče o golemu, šta o njemu piše Rabi Eleazar u Talmudu. On tamo navodi, kaže, visina Adama, prvog čoveka, sezala je od zemlje pa sve do nebeskog svoda. Dakle, Adam je bio toliko golem da dok je bio u početnoj fazi glinene mase ili glame, njegovo dno je dodirivalo tlo, a vrh doticao same zvezde. Golijat. Golijat je bio čuveni filistejski ratnik, zastrašujuće visok. Kažu 2,9 metara prema nekim merenjima. Isticao se svojom ogromnom snagom i teškim oklopom. Tokom sukoba između Izraelaca i Filistejaca, on je svakodnevno izlazio na bojno polje izazivajući Izraelce na dvoboj kako bi rešio ishod rata. Uplašeni njegovom veličinom i snagom, izraelski vojnici su se povlačili i niko nije smeo da mu se suprotstavi punih 40 dana. Filistejci su narod, govorio sam to više puta, starobalkanskog porekla, po kojima današnja Palestina zapravo nosi ime. Izvorno ime Filistejaca glasilo bi Pelistejci, što se lako može povezati sa imenom planine Pelister u Makedoniji, ali i glagolom plastiti, odnosno rečju plast, pa i plastika, a pre svega osnovnim korenom pl, od koga su izgrađene reči poput starosrpske plno, što danas kažemo puno, starogrčkog poli, što znači puno, mnogo više, ali i rečju planina, kao i u engleskim, na primjer plain, plenty i brojnim drugim. Kada fonosemantički koren GLT za Golijata suočimo sa direktnim biblijskim tekstovima o Golijatu, što ćemo sad uraditi, događa se jedno neverovatno poklapanje. Fizički opisi Golijata iz prve knjige Samuilove do u detalj prate glasovne osobine korena GLT. Dakle, u Bibliji, to je prva knjiga Samuilova, opis Golijata nije samo opis te ogromne visine, veličine, golemosti. To je pedantan opis metala, oštrine i tvrdih prepreka. Osim već objašnjenog značenja korena GL, ovde se doda i glas T, kao završni glas tvrdoće i tame, glas prepreke iza koje se ne vidi ili se ne može proći. I u vizualnom smislu slovo T izgrađeno je od vertikalne linije koja je zaustavljena temenom koje čini horizontalna linija. Golijat ima metalni oklop kao nepremostivi zid. Tekst kaže da je na glavi imao bakarni šlem, na sebi je oklop od bakra težak 5000 šekela, na nogama je imao bakarne dokolenice, a na ramenima bakarni štit. Golijat je hodao prekriven tim metalnim medenim pločama. Kad smo već kod toga, podsjetimo se da je izvorna srpska reč za bakar i metal zapravo med. Dakle, Golijat na polju fizike jezika označava glatku livenu tvrdoću. On je golem, ali na sebi ima i glatki liveni metal. On ne dozvoljava prolaz, on je vojna blokada koja izaziva Izraelce. On je smrtonosna kočica koja stoji na putu kao zid, sve dok David ne probije tu tvrdu granicu kamenom iz svoje praćke.
Postoje neka novija naučna istraživanja koja tvrde da bi izvorno ime Golijata možda moglo glasiti Velijat. Ali zanimljivo je da i ova reč veli, odnosno velij, u srednjevekovnom srpskom, pa i kasnije, znači velik. Opet građana je na sličan način kao i ono što je golo i glatko. Samo ovog puta ne glačanjem, nego valjanjem. Znači od izvornog pojma val. A val je ono što se širi i uvećava kroz kružno kretanje, pa odatle dobijamo pojmove kao što je valjanje, to jest, na primjer, baliranje, kada se seno na njivi uvalja u velike bale sena. Ali tako dobijemo i englesko bal, za loptu, što nije ništa drugo nego val, odnosno valj. Kao što se i onaj koji ima bol, obično valja, previja od bolova. Odatle, iz ove fizike jezika, potiče i ime grada Valjeva, ali i ime našeg mitskog prapretka Velesa, čiji je pandan, zapamtite to, pisao sam o tome, i paralela bog Val, odnosno Bal, jedan od najčešće pominjenih božanstava bronzanodopskog Hanana, bog Feničana, Filistejaca, ali i bog Jebuseja, o kojima ćemo uskoro govoriti. Reč Bal, to jest Val, koristi se u Fenikiji i Filisteji i u sledećem značenju: gospodar, gospodin ili vlasnik. Malo istočnije, u Vavilonu i Mesopotamiji, korišćen je oblik Bel. Sada nam je jasno, ili jasnije, zašto se u našim starim tekstovima kaže beli, odnosno svetli ili presvetli gospodaru. Jer i reč belo potiče iz iste ove fizike jezika, odnosno fonosemantike. Gora Morija. Gora na kojoj su izgrađeni prvi Solomonov i drugi obnovljeni hram, gora otkupljena od Jebuseja, naroda čije poreklo vuče svoje korene čak tamo ka preistorijskom Balkanu i staroevropskim civilizacijama. U srpskom prevodu Biblije naći ćete reč Jevuseji, što je posljedica grčkog prevoda gde je beta prešla u vitu u tom srednjegrčkom jeziku. Ispravnije je ipak reći Jebuseji, a uskoro ćemo vidjeti i zašto. Postoje toponimi na ovoj planeti koji ne opisuju samo geografiju, već predstavljaju šifre i kodove samog ljudskog postojanja. Jedan od takvih primjera je Har Morija, čuvena Gora Morija u Jerusalimu. Najpre, svakog sa izoštrenim sluhom odmah može čuti tu vezu između reči Har i Gora. Ovaj proces zapaža se i danas u okvirima slovenskih jezika, gde tvrdo pregradno G prelazi u svog spirantnog vazdušnog dvojnika H. Mi zapravo govorimo o gori moranja, odnosno gori mrenja, odnosno umiranja. Vidjet ćemo to kasnije. Ali idemo korak po korak. Srpska reč gora pokazuje nam dobro dokumentovan proces spirantizacije, tipičan za starogrčki jezik, prilikom njegovog odvajanja od svog predgrčkog korena. Tako je G prešlo u H, a prelazak O u A je minimalan, ali je također dobro dokumentovan lingvistički proces, na primjer u hetitskom ili mesapskom ilirskom jeziku koji je imao svoju evoluciju na tlu bronzanodopske Italije. Tako je Gora postala Har, a šta znači Morija? Zvanična teologija i kasniji rečnici pokušali su da romantizuju ime, tvrdeći da Morija dolazi od nekakvog uvida, podučavanja, praveći zapravo tako od nje neko romantično mesto božanskog viđenja. Ali to je samo pokušaj bega od surove biblijske i fonosemantičke istine koju ova gora krije u svom praiskonskom zvučnom korenu. To je koren M-R. Da bismo razumeli šta je to Morija, moramo da se vratimo na ono što koren M-R stvara u svesti i ustima čoveka kroz reči mora, morati, mora, moranje, mreti, latinsko mors, mortis i srpsko mrtav i smrt. Čak su i antičke suđaje, grčke mojere, dobile ime po ovom korenu. Iako ljudi često misle da one dele neku sreću ili sudbinu u tom smislu, istina je mnogo mračnija. One čoveku dosuđuju nužnost, moranje. One su boginje onoga što se ne može izbeći. Jer jedini istinski zakon kosmičkog moranja, jedina stvar koju svaki čovek na ovoj zemlji bez izuzetka mora, jeste da mre, da umre. Mreti je jedino istinsko moranje. To moranje, mrenje, je ujedno i mera života. A ako pogledamo čemu je ova gora konkretno služila kroz istoriju i šta o njoj kaže sama Biblija, vidjet ćemo samo
potvrde i materijalne dokaze ove naše jezičke priče. Morija je utemeljena kao gora žrtvovanja i gora smrti. Kroz Stari Zavet predstavljeno nam je kao mesto more i najstrašnijeg moranja. Bog naime zapoveda Avramu da povede svog sina jedinca Isaka na goru Moriju i da ga tamo prinese na žrtvu, da ga ubije, da umre. Razmislite o tom trodnevnom putovanju oca koji vodi sopstveno dete u smrt. To nije putovanje nikakvom prosvećenju. To je najstrašnija ljudska mora. To je trenutak u kome se pojedinac pokorava tom zakonu apsolutnog moranja, pritisku više sile, pred kojom je potpuno nemoćan i pred kojom se mora suočiti sa konačnošću umiranja, konačnošću more. Kasnije, upravo na tom istom mestu, na gori Moriji, kralj Solomon podiže veliki Jerusalimski hram. Čemu je on služio? Pa, iz dana u dan, bez prestanka, na njegovom žrtveniku se prinosio takozvani korban tamid, stalna svakodnevna žrtva, dakle klanje, svakog jutra i svakog popodnevna sveštenici su prolivali krv žrtvenih jaganjaca. Sa Morije se svakodnevno godinama i vekovima dizao dim tog spaljenog mesa. Smrt je tu bila deo svakodnevne rutine, neprekidni podsjetnik čoveku da se na ovom mestu svakog dana ukroćuje taj vrhovni zakon prolaznosti. To je bilo centralno mesto gde je čovek dolazio da prinese žrtvu, suočavajući se tako sa činjenicom da se svaki dug na kraju plaća umiranjem. Gora Morija je, idemo dalje kroz dokaze, kao što sam već rekao, bila zemlja i vlasništvo Jebuseja, pre nego što su je otkupili kralj David i njegova plemena. Kralj David je naime pre toga napravio veliki greh, tako što je naredio popis stanovništva iz naravno sujete želje da izmeri svoju vojnu moć, umesto da se uzda u Boga, kako kaže Biblija. Kao kazna za taj greh, Izrael je pogodila strašna pošast, mora, strašna mora čuma od koje je pomoreno 70.000 ljudi. Kada je anđeo smrti podigao ruku nad samim Jerusalimom da ga uništi, Bog ga je zaustavio. Anđeo je stajao upravo iznad gumna Orne Jebuseja, a to je bilo baš brdo Morija, izvan tadašnjih zidina grada. Prorok Gad je tada došao kod Davida i rekao mu da odmah ode na to mesto i podigne žrtvenik Gospodu kako bi mora prestala. Dakle, gde dolazi anđeo smrti? Pa na goru Moriju. Gde bi drugo došao? I onda se zato baš na tom mestu podiže prvi hram kako bi se pobedila mora, smrt i kako bi se prosvetlila gora Morija. Iz svake biblijske priče izniču dokazi o pravom poreklu i značenju biblijskih imena. Gora Morija je nakon otkupa od Orne Jebuseja postala mesto na kome je smeštena i takozvana svetinja nad svetinjama. Uzgred, kad smo već ovo pomenuli, čak i ime proroka Gada, glavnog savjetnika i sveštenika kralja Davida, izvire iz našeg jezičkog korena. Naime, potiče od glagola gadati, odnosno poznatije vam je kad kažem jotovano gađati, pogađati, a povezano naravno sa istovetnom rečju gatati, što znači pogađati šta će se dogoditi. Sve naravno povezano sa korenskom rečju god, o kojoj sam mnogo pisao i pričao. Ali ko su bili ti ljudi, ti Jebuseji? Upravo po njima mesto na kome se kasnije našao grad Jerusalim zvalo se Jebus. Moderna istraživanja i jezički tragovi otkrivaju nešto mnogo dublje od tog mogućeg semitskog porekla. Jebuseji su naime bili zasigurno nesemitskog porekla, neraskidivo vezani za Hetite, Hurite i slične narode koji su na ovaj prostor se spustili zapravo sa planinskih masiva Male Azije. Ovde se otvara jedna fascinantna istorijska veza, jer upravo ovi Jebuseji stoje u vezi sa Huritima, koji se pak smatraju precima ili mogućim precima današnjih Kurda, pisao sam o tome. A jedno od starijih imena sačuvanih za ovaj narod vodi nas ka srpskoj reči gord, gordi. Tako su zapisani. Ova naša reč povezana je sa rečju gora, ali pre svega rečju grad i gradina. Jebuseji su dakle naselili ovaj teren, pa i goru Moriju, pre Semita. Pošto su imali dodir sa Hetitima i Huritima, upravo su Jebuseji mogli doneti taj oblik Har od izvornog srpskog gora. Ili su možda pak doneli izvorni oblik koji je kasnije evoluirao do tog oblika Har kroz semitski prijem naše reči. Ali odakle ime starih Jebuseja?
i staro ime Jerusalima, Jebus. Pred nama se sada otvara direktna, čista fonosemantička veza sa našim svakodnevnim rečima busati, busati se, pa i busen. Naime, službena paleolingvistika smatra da je ime Jebus nastalo od semitskog korena bus. Formirajući reči koje se odnose na gaženje, tabanje stopalima, postaje vam već poznatije. Prema opisima i tumačenjima, ovo gaženje ticalo se vršenja žita i gaženja bosim stopalima utabavanjem terena. Bez želje da sada na kraju emisije širimo neku veliku priču, dublje i više, reći ću samo par reči. Naprimjer, da je staro ime Jebus povezano sa našim rečima busati, buseni i bos, što je samo po sebi dovoljno da vam počne onako da otvara asocijacije i da ga povežete sa semitskim korenom koji sam već pomenuo, a koji znači gaženje i tabanje stopalima. Sve je povezano i sa starogrčkom rečju basis, što znači koračanje, zapravo batanje, udaranje stopalima o pod, basanje, znači basati, odnosno nabasati. Također arhaična srpska reč koja vam pokazuje da reč basamak nije turcizam, već turkiska izvedenica od naše reči. Basamak u turkijskim jezicima može značiti korak ili stepenik. Dakle, ja basam pa napravim korak, nabasam. Jasno vam je onda i zašto je reč baza povezana sa srpskom rečju bos, ali i engleskom boss, jer bos je u srpskom, u širem smislu, onaj koji ima samo ono što mu je Bog dao. Dakle, ono bazično. A u engleskom boss je onaj koji je glavni, a to je opet onaj koji je bazičan. Baš kao što i u muzici bas drži osnovu, bazu pesme. I ovo je bilo dovoljno za danas.